Public Sénat, en partenariat avec France Culture et avec le soutien du Centre national du livre, présente Livrez-vous. Bonjour et bienvenue dans Livrez-vous. Je suis ravie de vous retrouver cette semaine autour d'une question. Comment réparer la France ? L'expression est de Jean-Pierre Chevènement qui publie 1500 pages de réflexion, analyse et mémoire dans un ouvrage passionné qui vise entre autres à voler au secours d'une France qui ne cesse de se déchirer. Il sera avec nous aujourd'hui pour parler de la France, bien sûr, des écrivains français aussi qui lui sont chers, de l'Europe et de la République qui, selon lui, est toujours du côté de la raison. Mais la réparation ne serait rien sans un bon diagnostic. Le photographe Vincent Jarousseau réinvente le roman photo avec Les Racines de la colère, né de ces 2 années passées dans la commune de Denain, dans les Hauts-de-France, à la rencontre de ceux qui expriment cette colère. Il nous rejoindra en deuxième partie d'émission. Enfin, réparer n'exclut pas rêver. Et c'est pourquoi Flore Vasseur, une entrepreneuse devenue cinéaste et auteure, qui fait paraître aux éditions Les Équateurs ce qu'il reste de nos rêves, viendra en troisième partie interroger les illusions perdues soulevées par Internet et notre rapport à la démocratie. Mais d'abord, j'ai le grand plaisir d'accueillir Jean-Pierre Chevènement. Bonjour. Bonjour. Bienvenue dans Livrez-vous, dans cet endroit que vous connaissez peut-être. Très bien. Très bien. Vous étiez déjà venu dans la bibliothèque ? J'ai été sénateur pendant 6 ans et j'ai dû participer à quelques émissions qui ont été tournées ici. Vous publiez donc ces réflexions qui sont inspirées d'un demi-siècle de vie politique au cours duquel, ce demi-siècle, vous avez été ministre 4 fois, 5 fois en fait, vous avez repris un ministère sous le gouvernement Mauroy. Vous avez été député, sénateur, maire de Belfort jusqu'en 2007, candidat à l'élection présidentielle en 2002. Est-ce que c'est un passage obligé de livrer des analyses après cette expérience politique ? J'ai pensé que pour aider les jeunes générations à comprendre la France d'aujourd'hui, il fallait leur raconter comment ça s'était fait et comment on en était venu là. À travers 50 ans de vie politique, tout le monde ne peut pas aligner une telle longévité. J'ai quand même été élu du territoire de Belfort pendant plus de 40 ans, 41 ans précisément, et j'ai exercé un certain nombre de responsabilités qui m'ont permis d'entrer dans la compréhension de cette période. J'ai toujours voulu rester fidèle à l'idée que je me faisais de la vérité. De la vérité ? De la vérité, c'est-à-dire que je ne pense pas qu'on puisse, en République, gouverner contre la raison des citoyens. Donc, bien entendu, un homme de gouvernement ne peut pas tout dire, mais sur l'essentiel, sur le cap, il doit être au clair avec lui-même, avec l'opinion. Mais qu'est-ce que c'est la vérité en politique ? La vérité en politique, c'est ce vers quoi un certain nombre de choix nous conduisent. Par exemple, l'accrochage du franc aux marques, puis la monnaie unique, une monnaie surévaluée, à mes yeux, ont largement contribué à la désindustrialisation de la France, qui est à l'arrière-plan d'un paysage aujourd'hui dévasté. On parle de la crise du civisme, et je pense que c'est un point tout à fait essentiel. Mais comment ne pas comprendre qu'à la racine de cette crise, il y a cette lente désagrégation de la société française, cette segmentation entre les banlieues, les quartiers riches, la France périphérique. Donc c'est la vérité des faits ou la vérité de votre conviction, ou un idéal que vous suivriez ? Je suis plus exigeant, c'est la vérité des faits, parce que les convictions ne suffisent pas. Il faut que les analyses soient justes. Mais quand je vois par exemple les analyses d'un économiste comme Branko Milanovic qui explique que les classes moyennes en Asie ont vu leurs revenus augmenter, que dans les pays industrialisés, notamment en Europe, les classes moyennes inférieures notamment ont vu leurs revenus stagner ou baisser, quand je vois que des pays comme l'Italie ont connu une baisse sérieuse de leurs revenus depuis une vingtaine d'années, on comprend beaucoup de choses à travers ces analyses, mais il faut revenir à des choix anciens, des choix à mes yeux erronés. Le fait qu'on se soit en quelque sorte coulé spontanément dans le néolibéralisme, alors que nous avions été élus pour autre chose. Le fait qu'on n'ait pas cherché à inventer
un autre modèle de développement pour la France et pour l'Europe. Et la France, à mon avis, à l'époque, en avait la capacité. Je me replace au début des années 80. Au lieu de cela, on a installé le dogme néolibéral, c'est-à-dire la concurrence pure, parfaite. Voilà, et ça, on y reviendra avec Vincent Jarrousseau qui nous rejoindra Voilà. en deuxième partie d'émission. Nous sommes ici à la bibliothèque Médicis, donc dans l'annexe de la bibliothèque du Sénat, pour parler de votre livre. Et dans votre livre, vous savez, ici dans cette émission, on aime bien aussi, avec les hommes politiques qui nous font l'honneur de nous rejoindre, parler de littérature. Et la littérature, vous la connaissez bien, et c'est comme si dans ce livre, vous aviez pensé à votre participation à cette émission, parce que vous nous dites tout en un paragraphe. Vous dites le romancier qui me tient le plus en haleine, Dostoïevski. Celui que je préfère, Stendhal. Ceux qui ont compté dans la formation de ma pensée, le Marx, des écrits politiques et philosophiques bien sûr, mais aussi Nietzsche, le Nietzsche de la généalogie de la morale et du gai savoir, et puis Élie Faure et son histoire de l'art. Ce sont autant d'auteurs qui ont compté pour vous dans la pratique de votre métier de politique ? De ma sensibilité, en tout cas. Marx et Nietzsche sont très opposés. Ils peuvent paraître opposés, mais je pense qu'il y a une lecture de Nietzsche exigeante qui rejoint le trait souvent cruel de Marx pour décrire la société politique de son temps. Et il y a une exigence chez l'un et chez l'autre, il y a ce qu'on a appelé la philosophie du soupçon, c'est-à-dire qu'on ne s'en tient pas à la réalité superficielle des choses. On va derrière chercher ce qui est fondamental, ce qui est finalement l'essentiel. Et je pense que Nietzsche nous introduit une conception tragique de la vie qui effectivement est à l'opposé de la conception de Marx, qui est le dernier grand prophète juif, c'est le messianisme de Marx. Je veux dire que je n'y adhère pas. Oui, c'est ça, on ne peut pas vous qualifier de marxiste. De ce point de vue-là, non. Mais du point de vue de la méthode d'analyse, davantage, parce que je pense que Marx a beaucoup apporté à la compréhension de la société contemporaine. Il est encore utile aujourd'hui. Mais du point de vue de la philosophie d'ensemble, je me sens plus près de la philosophie tragique de Nietzsche. D'ailleurs, dans ma musette, quand j'étais jeune sous-lieutenant, il y avait Nietzsche, il y avait aussi, comment s'appelait-il, Rosset. Clément Rosset. Clément Rosset, qui avait écrit qui nous a quittés l'an dernier. Le réel et son double. Le réel et son double. Donc, j'ai toujours été attiré par cette façon de voir, parce que je crois que la vie, en définitive, est tragique, que nous sommes amenés à agir, à témoigner. Personne ne peut prétendre résoudre l'énigme de la condition humaine. Mais c'est frustrant quand on fait de la politique, parce que quand on fait de la politique, on veut aider, apporter quelque chose. Si on est convaincu que le fond de l'existence est tragique, alors à quoi bon ? Le fond de l'existence est tragique, parce que toute vie se termine par la mort. Mais en même temps, les choses qui dépendent de nous, on peut agir pour les améliorer. Et si je ne me définis pas comme progressiste, je me définirai comme mélioriste. C'est-à-dire qu'on peut améliorer les choses sur beaucoup de plans, et il y a des plans sur lesquels on ne peut rien. Le vieillissement, la maladie, la mort, si, on peut faire reculer. Oui. Mais sur le fond des choses, il faut garder le regard froid. Et la littérature et la philosophie peuvent nous aider à mieux vivre. Certainement. Je viens d'employer une expression qui appartient à Stendhal, le regard froid. Alors Stendhal, il vous est très cher. C'était le nom de votre promotion à l'ENA. Oui, c'est moi qui l'ai choisi, si je puis dire. Mais pourquoi je l'ai choisi. Pourquoi ? Parce que d'abord, j'aime beaucoup Stendhal comme romancier. Je trouve qu'il n'est absolument pas vieilli. J'aime ce regard froid, ce regard lucide. Et peut-être que mon origine franc-comtoise est pour quelque chose, car dans Le Rouge et le Noir, le héros, Julien Sorel, vient de Verrières, dans le Haut-Doubs, qui est mon pays d'origine. Et il passe à Besançon, il monte à Paris. Donc son itinéraire m'a intéressé. Et puis au-delà du Rouge et du Noir, j'ai surtout découvert Lucien Leven, ce jeune sous-lieutenant républicain, enfin, dont je n'évoque pas les mésaventures sentimentales, parce qu'il y a chez Stendhal beaucoup de sentiments. La Chartreuse de Parme, Armance, qui est un livre peu connu, mais quand même très intéressant. Et je pense qu'il ne faut pas voir Stendhal comme l'individualiste exacerbé, parce que les héros qu'il campe, il les campe à une période de l'histoire qui est la Restauration. Donc ils sont toujours imbus d'idées libérales. Ce sont des contestataires, ce sont des anarchistes plutôt. Ils essayent, bien entendu, de se faire une place au soleil, mais en même temps,
Julien Sorel, il choisit la mort. Enfin, on l'a choisi pour lui, mais il a fait ce qu'il fallait pour ça. À côté de Stendhal, on trouve vraiment proche de lui et aussi dans la filiation du grand roman français, Zola. Et dans votre livre, alors là je m'intéresse à dessein, à la dimension littéraire, parce qu'elle est présente, donc dans votre livre Passion de la France, et aussi la passion de la littérature, et de Zola, et notamment vous montrez comment le roman de Zola, La Débâcle, qui se situe à la fin du cycle Rougon-Macquart, peut être utile pour comprendre des phénomènes qui dépassent ce qu'il dépeignait à l'époque. Absolument, je pense que La Débâcle était le livre le mieux vendu de Zola. 1892. 1892, c'est évidemment la défaite de Sedan, l'effondrement de 1870-71, et Zola qui dresse un réquisitoire contre le Second Empire, plus généralement dresse un réquisitoire contre, je dirais, un esprit de gloriole qui est celui de tout le XIXe siècle. Et on pourrait dire que les chansons de Béranger, et même la légende des siècles, de Victor Hugo y participe. C'est-à-dire qu'on vit dans le mythe de Napoléon, des victoires des armées de la Révolution et de l'Empire. Bref, la France subit une véritable commotion avec la défaite de 1870, elle ne s'y attendait pas du tout. C'est une armée de métier qui est jetée pour des raisons obscurément dynastiques au devant de l'armée allemande qui envahit la France, qui est une armée de conscrits, mue par une puissante idée nationale. Elle va être balayée. Et on comprend qu'à certains égards, notre XIXe siècle est une forme d'imposture, enfin, frôle l'imposture quant à la manière dont on sait raconter notre histoire au XIXe siècle. Donc j'en fais le point de départ d'une réécriture du récit national à partir du XIXe siècle, car la guerre de 70, elle est une telle commotion pour l'esprit français qu'elle va entraîner ce qu'un historien appelait la crise allemande de la pensée française, Maurras, Barrès, ce doute que la France républicaine éprouve sur elle-même, et où Zola, là encore, va jouer un rôle majeur, parce que l'affaire Dreyfus est le moment décisif, et le J'accuse de Zola, le titre était de Clémenceau, mais l'article de Zola est un moment de la conscience universelle. Hein. Comme disait son père à Romain Gary, tu peux aller en France parce que le pays où on s'étripe pour innocenter un petit capitaine d'infanterie, ça ne peut pas être un pays fondamentalement mauvais. Mais que reste-t-il de cette France-là aujourd'hui, bien longtemps après, de la France que décrit Zola, de la défaite contre la Prusse, de l'affaire Dreyfus? Alors, il est resté d'abord la République, la Troisième République, qui a surmonté sa crise, qui a posé des fondamentaux solides, qui a, je dirais, tenu bon dans une épreuve immense, qui était la guerre de 1914-1918. Et Zola décrit par avance certaines scènes, par exemple, le chirurgien qui opère à Sedan, où il fait un métier de boucher. Qu'est-ce qu'il aurait dit s'il avait vu 14-18? Alors 14-18, j'en fais la matrice je dirais, de cette passion de la France au sens souffrir. Oui, alors c'est ça. Passion de la France, c'est le titre de votre livre. C'est pas juste l'amour passionné pour la France, c'est aussi la passion du Christ. C'est aussi la passion du Christ ou de celui qui souffre ou du pays qui souffre. Et la France, en 1914-18, subit un choc qui la déséquilibre durablement, car un pays déjà affaibli dans sa démographie ne peut pas supporter 1,5 million de morts, 3 millions de blessés et de mutilés, autant de veuves et d'orphelins, sans qu'il s'en suive une crise profonde de longue durée, le pacifisme de l'entre-deux-guerres qui nous conduit tout droit à 1940, à cet effondrement de 1940, dont moi je ne me suis pas remis, parce que je l'ai vécu. Mais vous êtes né en 1939, et vous dites on ne naît pas impunément en 1939. Oui, parce que d'abord j'ai été privé de mon père. Il était prisonnier, donc j'ai été élevé par ma mère. Les maisons de ma grand-mère ont été incendiées par les Allemands le 18 juin 1940. Et j'ai vu les occupants chez moi, dans la petite école du Haut-Doubs, où nous étions confinés, ma mère et moi, au rez-de-chaussée. Donc j'ai des souvenirs très précis de cette période. 1940, vous dites, oui, c'est une date charnière de notre histoire. Nous n'avons pas fini d'en payer le prix, car ce qui naît ou renaît en 1945 n'est plus tout à fait la République. Le corporatisme de Vichy pèse toujours aujourd'hui. Ça, vous le pensez ? Oui, il y a des éléments de Vichy qui pèsent, mais malgré tout, il ne faut rien enlever au mérite de la résistance et de la France libre.
et à la geste du général de Gaulle, qui est quand même fondamental, qui permet à la France de continuer. Autrement, elle ne pourrait pas. Est-ce qu'on explique ainsi votre choix de vous engager en politique ? C'est pour réparer, là aussi, quelque chose de Oui, la c'était République ? pour réparer cet effondrement inouï, sans précédent dans notre histoire. Alors, je n'imaginais pas qu'il y faudrait plus de temps que la vie d'un homme, mais je me suis dit, c'est quelque chose qu'il faut entreprendre. Et c'est ce qui m'a finalement déterminé à faire le choix que j'ai fait d'un engagement politique. J'ai pris l'affaire par un angle qui était la gauche, mais j'aurais pu le prendre par un autre. Mais là, ça s'imposait pour moi, fils d'instituteur. Donc c'est pas une conviction. Vous avez dit, j'ai commencé, vous le dites, à gravir le sommet donc, de la politique par la face gauche. Oui. Vous dites oui, ça aurait pu être autre chose. Donc c'est pas la conviction politique qui vous fait aller à gauche. C'est l'opportunisme. Ah non, ce n'est pas l'opportunisme. C'est mes racines familiales. C'est le sentiment que j'appartiens à une classe populaire. Par conséquent, je ne pourrais pas faire... un engagement à droite, pour moi, n'était guère concevable. Bien sûr, j'avais de la sympathie pour le général de Gaulle. Et il y avait dans le logiciel du mouvement que j'ai créé, le CRS, le Centre d'études, de recherche et d'éducation socialiste, des éléments empruntés au gaullisme, en matière de politique extérieure, de défense, d'institutions. Mais il y avait quand même une base de gauche puissante sur le plan social, économique et éducatif même. Je portais les idéaux de l'école laïque. Vous avez de ma famille. Entré par la gauche, mais vous n'y êtes pas resté. C'est-à-dire qu'à un moment, je me suis rendu compte qu'il était extrêmement difficile d'aller plus loin avec la gauche, parce qu'il y avait une partie de la gauche qui n'osait pas crier horrifié, mais où allez-vous nous entraîner ? Ça c'est quoi ? C'est 92 au moment de Maastricht ? C'est au moment de Maastricht, ou quasiment quand on était contre le traité de Maastricht. On vous avez appelé franchement pas être pour quand on l'avait lu. C'était vraiment le ralliement au néolibéralisme complet. À l'Allemagne, et donc vous dites... L'abandon de la souveraineté monétaire, l'illusion qu'en choisissant une monnaie unique, on allait arrimer l'Allemagne à l'Europe, alors qu'on a arrimé l'Europe au néolibéralisme. Donc j'ai quand même un certain esprit de vérité qui est pour moi plus fort que l'attachement à la gauche. Si la gauche se trompe, je dois m'insurger. Oui, vous êtes très dur. Vous dites que le Parti socialiste ressemble aujourd'hui à un wagon couché sur le ballast dont on ne voit pas quelle locomotive pourrait le remettre sur les rails. Oui, c'est une description, je dirais, un peu ironique. Mais le Parti socialiste est venu au pouvoir pour des raisons que je connais bien, puisque j'ai été chargé de faire son programme. Mais il a tourné le dos à cette orientation dès 1983, et parce qu'il y avait la perspective de rester au pouvoir. Donc vous étiez ministre sous le gouvernement Mauroy ? J'étais ministre sous plusieurs gouvernements de Mauroy. J'ai démissionné au moment du tournant qu'on appelait la parenthèse libérale, qui ne s'est jamais fermée. Mais je pensais que le Parti socialiste reviendrait quand même à sa vocation. Donc j'ai cherché à l'infléchir, soit du dedans, soit du dehors, jusqu'au jour où j'ai constaté qu'il fallait enjamber la fameuse ligne de crête. Donc j'ai déclaré qu'au-dessus de la droite et de la gauche, telles qu'elles étaient devenues, prisonnières des mêmes engagements, il y avait la République, avec son exigence, avec la cohérence du concept. Mais Emmanuel Macron ne dit pas autre chose, hein. On dépasse la droite et la gauche. Il dit en même temps les deux. Et vous dites ni l'un ni l'autre. Je dis au-dessus d'eux. Au-dessus. Et je pose une alternative qui est la recherche du bien commun par les citoyens, encore par des citoyens formés par l'école, par des citoyens instruits. Et c'est ce dialogue, cette écoute que je regrette de ne plus trouver. Je pense que dans la France d'aujourd'hui, c'est pour ça qu'il faut la réparer. Il faut que les Français puissent se comprendre à nouveau, s'aimer. Mais ça suppose aussi qu'on change de politique, qu'on change d'orientation. Précisément. Eh ben, on va essayer de vous parler de la France d'aujourd'hui. On va y plonger. On va pénétrer dans les territoires français grâce au photographe Vincent Jarousseau qui publie Les Racines de la colère. 2 ans d'enquête dans une France qui n'est pas en marche aux éditions Les Arènes. Il va nous rejoindre et je vous propose qu'on continue cette discussion avec lui. Bonjour Vincent Jarousseau. Bonjour. Merci de nous rejoindre sur le plateau de Livrez-vous. Vous vous connaissiez Jean-Pierre Chevènement? Nous avons eu l'occasion de nous rencontrer, oui. Il n'y a pas très longtemps. Je suis ravie en tout cas de cette rencontre, parce qu'on parlait de la France, celle que Jean-Pierre Chevènement l'a définie, la diagnostic. Et vous proposez un diagnostic
En vous plaçant d'un autre point de vue, qui n'est pas celui de la conviction politique, dans votre travail en tout cas, mais presque de l'enquête de terrain. Votre précédent travail, l'Illusion nationale, se faisait auprès de populations en situation de précarité dans des villes où ce qui s'appelait encore le Front national régnait en maître. Et aujourd'hui, vous publiez Les racines de la colère, donc 2 ans d'enquête dans une France qui n'est pas en marche, aux éditions Les Arènes. Est-ce que vous revendiquez ce travail, disons, auprès des populations, c'est-à-dire de l'autre côté le domaine généralement investi, qui est celui des idées, des promesses, et vous allez voir la réalité? J'estime que observer les réalités et les rapporter au travers de la photographie, au travers de la parole des gens, des personnes, c'est en soi un travail qui permet de se faire aussi une opinion sur l'état de notre pays. Ce travail que j'ai engagé à Denain il y a 2 ans, au moment de l'élection présidentielle, était un choix délibéré. J'avais choisi à l'époque d'aller dans un territoire très opposé à la France incarnée à l'époque par le futur président Emmanuel Macron. Denain, c'est un territoire dit oublié, qui fait partie de cette France des plans sociaux et du vote frontiste, du vote Front National. Et je voulais m'attacher à suivre des populations souvent précarisées, victimes de la désindustrialisation, victimes de la crise depuis de nombreuses générations, dans cette nouvelle France en marche. Est-ce que l'idée, pour reprendre le fil de l'émission, la première question que je posais à Jean-Pierre Chevènement, c'est de réparer quelque chose ou de montrer? L'idée, c'est en montrant, de comprendre, de mieux comprendre, d'apprendre à se comprendre les uns et les autres. Nous sommes dans un pays extrêmement fracturé, comme nombre de démocraties occidentales. Ce sont des fractures sociales, évidemment, territoriales, culturelles. Et moi, il me semble important, dans mon métier, d'être un passeur, d'une certaine manière, et de donner à comprendre sur ces populations, sur ces personnes que l'on a arrêté de regarder, qui sont clairement invisibilisées dans les représentations médiatiques. Je ne vais pas faire référence au dernier rapport du CSA sur la représentation des classes populaires dans les médias, mais elle est réelle. Et d'une certaine manière, on a arrêté de les regarder. Ce sont des régions qui ont souffert de la désindustrialisation, Oui. c'est ce que vous disiez. Vous avez été ministre de l'Industrie, Jean-Pierre Chevènement. Est-ce que vous connaissez ces régions-là? Est-ce que vous voyez à quoi Je connais bien ces régions. Et je me souviens avoir accompagné Pierre Mauroy en 1982, quand un nouveau plan sur la sidérurgie a été défini. Et je me souviens de l'accueil qui a été fait à Pierre Mauroy, qui était Premier ministre à l'époque. Donc j'étais ministre de l'Industrie, je l'ai accompagné. Les jets de boulons, ça volait très près de nos têtes. Mais Pierre Mauroy a fait front avec courage pour essayer d'expliquer ce qui allait être fait pour réparer, justement. La réalité, c'est que l'année suivante, en 1983, s'est produit l'ouverture de la parenthèse libérale. Mais même, oui, mais même 30 ans après, c'est ça. Est-ce que vous assumez une responsabilité là, dans cette crise-là? Une responsabilité dans la mesure où je défendais une orientation politique, oui. Et cette orientation politique n'était pas démagogique, mais elle laissait ouvert un espoir, puisque j'étais quand même le champion d'une politique industrielle active, avec des dotations aux entreprises nationales, avec des contrats de plan avec ces entreprises qui permettaient d'éponger la souffrance là où elle se produisait. Donc c'est cette politique qui a été mise en question par les choix faits au printemps de 1983. J'en ai tiré la conclusion parce que l'autre choix, c'est... François Mitterrand a hésité, mais l'autre choix, c'était le maintien dans le système monétaire européen, l'accrochage aux marques, dont on voit où il nous a conduits. Mais alors, Vincent Jarousseau, on peut dater l'origine de la crise qu'on vit aujourd'hui à cette époque-là? Les racines de la colère débutent sous la forme d'une bande dessinée où on a fait un flashback, où j'ai fait un flashback, donc une bande dessinée signée Eddie Vaccaro pour le dessin, où on a fait un flashback justement sur l'annonce il y a 40 ans de la fermeture du site d'Usineur, puisque le mal était fait d'une certaine manière quand Jean-Pierre Chevènement et Pierre Mauroy sont venus à Denain en 1982. Et il y a 40 ans, jour pour jour, on a vécu des moments graves à Denain. On a tiré sur la police, les émeutes ont été extrêmement violentes. Il y a eu évidemment les manifestations de sidérurgistes à Paris, avec les sidérurgistes aussi de Lorraine, de Longwy. Et c'est vrai que cette année 79, elle marque un tournant quelques
années après le choc pétrolier de 73. C'est une double révolution. C'est la révolution des mollahs en Iran et c'est aussi la révolution conservatrice en Grande-Bretagne avec l'élection de Margaret Thatcher. Alors évidemment, en France, le contexte politique est différent, mais c'est vrai que ça marque un tournant fort. Denain, c'est une forme de symbole dans ce tournant libéral. Mais aujourd'hui, c'est ça qui est fou. Et aujourd'hui, justement, moi je fais... 30 ans, 40 ans après, il reste la même chose. Et oui, mais parce qu'aujourd'hui, il ne reste plus grand-chose. Certes, il y a d'autres industries qui se sont implantées dans la région, mais elles n'ont jamais compensé ce qui pouvait exister auparavant. Et surtout, on est passé d'une économie, et on le montre très bien dans le livre, d'une économie de production dans les années 70, où le travail était absolument central, à une économie de consommation où on nous fait croire que le travail est encore central. Alors qu'à Denain, par exemple, le taux de chômage est de 35%. Aujourd'hui, le seul salut, la seule perspective que l'on propose aux populations, c'est d'aller travailler sur des plateformes logistiques ou dans des commerces de grande distribution. Et vous montrez aussi dans ce livre, à travers les photos, parce que c'est un roman photo, c'est vraiment, donc on voit des photos, on rentre dans les familles des personnes qui ont chaque personne a un prénom, et on comprend leur activité. Ce qui frappe, c'est l'immobilisme de ces familles. Vous dites que certaines familles, certaines personnes ne sortent même pas de chez elles, sauf pour aller faire les courses, parce qu'elles n'ont pas d'emploi. Donc on parle aujourd'hui beaucoup de mobilité dans les territoires, c'est l'inverse qu'on voit en vous lisant. Alors ça dépend. Dans ce livre, on voit à la fois des personnes extrêmement mobiles. Je pense notamment aux travailleurs peu qualifiés, dans les métiers des transports, dans les métiers du bâtiment. Qui conduisent des camions toute la nuit pour livrer des brioches. C'est quand même près de la moitié des personnages du livre, puisque ce sont des récits de famille. Ce sont souvent des travailleurs qui sont en concurrence avec des travailleurs détachés, d'où cette utilité, cette urgence finalement, absolue nécessité à aller loin pour aller chercher du travail. Ce sont aussi des travailleurs intérimaires qui parcourent parfois 2 heures dans les transports en commun pour rejoindre l'autre bout du bassin minier pour travailler une journée et gagner un salaire de 67 €, puisque c'est ça. La mobilité est une contrainte. La mobilité est vécue comme une contrainte, mais souvent elle appelle aussi une immobilité, notamment pour les épouses, puisque quand je prends le cas par exemple d'Adrien, qui travaille pour la société Eiffage sur des chantiers partout en France, sa femme raconte que elle reste à la maison pour s'occuper de l'enfant, du petit enfant qui a 2 ans. Donc c'est vrai que cette question de la mobilité a été mise en avant par le président et le candidat Emmanuel Macron lors de la campagne présidentielle. C'est un mot qui a une charge idéologique assez forte. Quand on parle de mobilité, on ne parle pas que de transport et de déplacement. On parle aussi de nécessité à s'adapter. C'est ça. Et quelque part, cette mobilité, elle est vécue très différemment quand on rentre dans la vie des gens. Elle est peut-être perçue aussi, cette mobilité, comme quelque part une forme d'insécurisation. On voit Mais il y a surtout un décalage entre la mobilité, presque un slogan à l'échelle nationale, et sa réalité dans les territoires. Vous connaissez bien le territoire, notamment le territoire de Belfort, Jean-Pierre Chevènement. La question de la mobilité et des transports, elle a été à l'origine, le point de départ de la crise des Gilets jaunes aujourd'hui. Et là, c'est vraiment le décalage entre un discours national et une réalité dans les territoires. Parce qu'il y a des couches sociales qui ont été repoussées loin des centres-villes, qui par conséquent sont amenés à utiliser l'automobile, et qu'on ne s'est pas rendu compte avec la fiscalité écologique que cette fiscalité pouvait apparaître comme punitive à ces couches sociales déjà à la limite. Déjà à la limite. C'est plus compliqué que ça quand même, parce que quand on regarde par exemple sur les territoires périurbains, les études le disent, puisque ce travail je l'ai fait en collaboration avec un institut de recherche qui s'appelle le Forum Vie Mobile, on se rend compte que 90% des personnes qui habitent sur les territoires périurbains ne vont pas dans les grands centres urbains. Ils restent sur des échelles de déplacement relativement limitées et c'est souvent un choix qui est fait. Alors effectivement, il y a un choix économique, mais il y a aussi le choix et la volonté de s'installer, d'être propriétaire de sa maison pour avoir son jardin et quelque part bénéficier aussi d'une certaine qualité de vie. Ça, c'est ce que font ressortir quand même les études. Maintenant, c'est vrai que sur il existe quand même des injonctions, plutôt des messages contradictoires de la part des dirigeants sur la question des mobilités. Mais c'est ça, c'est par rapport entre ce livre, vos analyses, et aujourd'hui, vous montrez que certaines de ces personnes ont rejoint le mouvement des Gilets jaunes. Là, il y a un lien de cause à effet qui semble direct. Oui, mais si vous voulez, c'est ce que j'ai raconté au début du mouvement des Gilets jaunes et ce que je raconte dans ce livre. Ce que les personnes racontent d'une certaine manière, c'est que l'on voit bien que ce mouvement est allé
très au-delà de la simple question de l'augmentation des prix du carburant. Maintenant, ça paraît évident à tout le monde. Il y a, on le sait, un certain nombre de questions sociales qui sont posées. C'est d'abord un mouvement qui met en avant la question sociale. C'est la question des fins de mois, des frigos vides qui est posée par les Gilets jaunes. Mais au-delà, moi, ce que j'ai très fortement ressenti, c'est ce besoin finalement de faire société, d'être ensemble. Il y a vraiment une expression de fraternité qui s'est exprimée, qui s'exprime, puisque le mouvement n'est pas fini, sur les ronds-points. Et ça pose vraiment la question de quel récit national on écrit ensemble. On en revient au récit national, Jean-Pierre Chevènement. Vous incitez sur la République, Vincent Jarousseau, dire faire société, c'est pas pareil. Alors, il faut que tout le monde parle à tout le monde. Je dirais, pas seulement sur les ronds-points. Il faut que, entre les différentes couches sociales, dont les destins sont quand même très différents, il y ait un élément de compréhension qui intervienne, de dialogue. Donc il faut une technique de rassemblement. La représentation, c'est ça que vous dites? Oui, je pense que le rôle des hommes politiques, des responsables, c'est un rôle pédagogique. Ça consiste à unir, à faire que les gens se comprennent, à prendre des mesures qui fassent à nouveau converger cette société. Parce que la description que fait M. Jarousseau, elle est très réaliste. Elle est très réaliste, elle est souvent émouvante. Reste la grille d'interprétation, parce qu'il faut voir long et large. Il faut voir à l'échelle mondiale, et il faut voir d'où vient cette crise. Il fallait restructurer la sidérurgie. Dire le contraire n'est pas juste. Mais on pouvait le faire de manière plus humaine, en l'étalant davantage dans le temps et en utilisant les moyens de la puissance publique pour faire en sorte que ces implantations demeurent, soient modifiées de telle manière que la population puisse avoir le sentiment que son avenir restait présent. Mais vous avez démissionné, donc vous n'avez pas pu. Mais j'ai démissionné parce que c'était un choix majeur, pour ou contre une politique industrielle. Et qu'on peut dire qu'à partir de 1983, le choix néolibéral s'est imposé. Donc il faut le dire, le grand homme. Mais en démissionnant, dans ce cas, vous laissez libre cours à ce contre quoi vous vous battez. Mais je n'avais plus. C'est-à-dire que la politique n'est pas le bon endroit pour faire face à ça. Mais vous pensez que j'avais encore les moyens, à partir du moment où Jacques Delors allait devenir président de la Commission européenne, on allait signer l'acte unique, puis le traité de Maastricht. Non, j'ai apprécié justement que par rapport à ce que nous avions fait depuis pratiquement 1965, et les programmes socialistes auxquels j'avais prêté ma plume, c'était un changement de cap absolument décisif. Donc rien n'est simple. Ne versons pas dans la démagogie. Mais il y a des moments tournants. Et moi, je ne démissionne pas pour le plaisir. C'est toujours difficile de démissionner. Quand je l'ai fait... Pourquoi vous avez démissionné? Parce que chaque fois, j'avais le sentiment que l'essentiel était en jeu. Mais alors, comment faire aujourd'hui? Là, on ne peut pas démissionner. De toute façon, il y a au contraire un appel très fort. Est-ce que vous pensez... Votre livre s'appelle, Vincent Jarousseau, Une France qui n'est pas en marche. Bien sûr, on sent la pique directe à Emmanuel Macron qui, lui, est en marche. Être opposé à cela est une chose. Comment fait-on pour affronter? Mais la question, fondamentalement, c'est d'inventer un futur qui soit désirable. Aujourd'hui, c'est ce que je le répète, la perspective et la route qui a été proposée par le président de la République, c'est une route qui s'inscrit dans des schémas du passé. C'est-à-dire le schéma, on reste dans la logique de la croissance, de la consommation. On pense qu'on n'est pas dans une logique aussi de redistribution. Ils sont revenus sur les mesures sur la taxe carbone, il y a eu le grand débat, il y a eu cet effort de refaire société comme vous dites a été mais le grand suivi. débat, il est extrêmement incomplet. Il y a des pans entiers qui sont complètement abandonnés. Le champ de la culture et le champ de l'éducation, par exemple, sont complètement absents. Moi, quand je vais à Denain, je suis extrêmement frappé par la question éducative et culturelle, les questions éducatives et culturelles. Jean-Pierre Chevènement. Oui, il faut attendre de voir quelles suites vont être données. On comprend bien qu'une crise qui s'enracine dans 40 ans d'histoire, on ne peut pas remonter le courant en l'espace de quelques mois. Il faudra du temps. Mais est-ce qu'on peut inverser le cycle néolibéral ? Même le président de la République a laissé entendre dans ses vœux de fin d'année que nous étions à la fin du système du capitalisme financier. Alors qu'est-ce qu'on fait pour faire converger à nouveau sous cela? L'éducation, moi je crois que c'est un point tout à fait essentiel. Mais ça, tout le monde est d'accord. Le fait est que ça n'arrive pas.
Si, Même on le peut dire président que dit qu'il est certaines d'accord. mesures prises par Jean-Michel Blanquer me paraissent aller tout à fait dans le bon sens. Par exemple, la division par 2 des effectifs des petites classes. Ça me paraît quelque chose de très positif. Oui, mais à côté de Vincent ça, Jarousseau, oui. dernier mot. Mais je pense que l'esquisse des solutions, il y a eu ce grand débat. Mais il n'y a pas que le grand débat. C'est Bruno Latour qui le dit très bien. Les solutions, il faut partir de l'existant. Et justement, ce livre, en l'occurrence, permet aussi d'emmener le lecteur dans ses familles. Bon, oui. Et c'est au travers de la description des vies que l'on peut aussi écrire des solutions. On va aller vers les solutions en accueillant Flore Vasseur. Avant ça, vous êtes venu avec 3 ouvrages. Oui. 3 ouvrages. Comme chacun de mes invités, je demande d'amener les ouvrages qui vont compter pour vous. Présentez-les-nous rapidement, s'il vous plaît. Oui, alors très rapidement, je suis venu avec ce livre, La forme d'une ville, qui est un roman de Julien Gracq, qui est un roman, je crois, qui date de 1985. Voilà, ça parle de sa ville, Nantes, qui est aussi ma ville, mais pour moi, c'est un des plus grands écrivains du XXe siècle. Didier Ribon, Retour à Reims, c'est pour moi un livre de chevet, pour le coup, que je consulte, que je reconsulte. C'est un objet de sociologie absolument magistral. Je fais vite. Hein. Mais je vous remercie. Et Family Love de Darcy Padilla. Je suis photographe. C'est un chef-d'œuvre de la photographie, un travail de 20 ans où cette photographe américaine a suivi Julie, une toxicomane américaine. Merci beaucoup, Vincent Jarousseau, d'être venu nous parler de votre livre aujourd'hui et d'avoir apporté ces ouvrages. Merci. À bientôt. On accueille tout de suite Flore Vasseur. Bonjour Flore Vasseur. Bonjour. Merci de nous rejoindre sur le plateau de Livrez-vous. Vous connaissiez Jean-Pierre Chevènement? Eh bien, je ne l'avais jamais rencontré. La vie est pleine de surprises. C'est chose faite. Vous êtes avec nous aujourd'hui à l'occasion du livre que vous publiez, Ce qu'il reste de nos rêves, aux éditions Les Équateurs. C'est une forme d'enquête consacrée à une figure inspiratrice d'un bon nombre de lanceurs d'alerte et de militants de la démocratie. Il s'appelle Aaron Swartz. Avant qu'on en vienne à ce livre, par rapport à la discussion que nous venons d'avoir avec Jean-Pierre Chevènement puis Vincent Jarousseau, cette question de réparer la France, il me semble que votre travail, ce livre-là, mais aussi ce qui précède, on vous donne notamment un documentaire autour d'Edward Snowden, appelle à une forme d'optimisme. J'ose le terme. Est-ce que vous vous reconnaissez dans ce terme? Écoutez, je suis ravie en tout cas que vous le voyez comme ça parce que j'ai longtemps cru que je ne travaillais que sur de la matière noire et quelque chose d'assez négatif. Et j'ai adoré le début de la discussion sur les limites du capitalisme financier, le grand tournant de la fin des années 80, etc. C'est intéressant de revenir sur les racines de ce que l'on vit aujourd'hui et de ce système profondément inégalitaire qu'on a laissé s'installer et dont toutes les conséquences sont sur la table aujourd'hui. Donc effectivement, moi, ça fait longtemps que je travaille sur ce sujet et assez vite, je me suis rendu compte que ce qui était intéressant dans cette histoire, c'était la façon dont les êtres humains réagissaient, s'adaptaient et cherchaient leur dignité, en fait, cherchaient leur capacité d'action, leur autonomie et leur volonté d'exprimer leur vitalité. Et on le voit beaucoup chez les lanceurs d'alerte, on le voit beaucoup chez les activistes. Et donc, ces personnages, aussi éminemment romanesques, nous disent aussi beaucoup de choses aujourd'hui sur qu'est-ce que c'est qu'être humain, qu'est-ce que c'est qu'être digne dans la période actuelle où le chiffre a pris toute la place et où maintenant l'algorithme a pris toute la place. Et en fait, il y a une espèce de retour du refoulé extraordinaire qui pourrait être l'humain. Finalement. Mais donc alors, c'est mon espoir. Vous-même, voilà. le néolibéralisme dont on parle beaucoup, pour le critiquer, vous en avez fait les frais, mais alors vous étiez au premier rang. Vous étiez à New York au moment où la bulle a explosé. C'est mieux que ça, j'ai envie de dire. Alors allez-y, pire que votre ça. vie est mieux que ça. Non, j'en sais rien, mais c'est vrai que j'aurais pas pu l'inventer. C'est-à-dire qu'effectivement, j'étais à New York le 11 septembre parce que j'étais chef d'entreprise à 24 ans. Et que après HEC. Après HEC et pendant la bulle Internet. Donc je l'ai joué à fond, cette histoire-là, cette carte-là du libéralisme. J'y ai cru de façon complètement folle. Mais ce qui me foudroie même aujourd'hui, c'est que je suis en train de comprendre que pourtant, je suis une petite fille de cette histoire de la sidérurgie. Ah oui? Parce que mes grands-parents, une partie de ma famille étaient mineurs. Et immigrés, italiens, etc. Donc cette histoire qu'on voit aussi aujourd'hui, cette trajectoire, ce destin est en moi aussi. Mais je suis aussi cet enfant qui parce que chacun a fait son travail de génération en génération, a réussi à vivre cet ascenseur social. Et je me le prends en pleine face, effectivement.
le 11 septembre, avec un sentiment qui m'éclate à la figure ce jour-là, qui n'est pas seulement je le raconte souvent parce que c'est vraiment un moment de bascule pour moi, qui n'est pas seulement un moment de peur et de sidération par rapport à ce qui est en train de se passer, mais un profond sentiment de honte. Et que je ne fais que questionner depuis, et en questionnant ce système. Vous êtes allée vivre à Kaboul ? Je suis partie, alors vivre c'est un bien grand mot, j'ai essayé de faire ce que je pouvais, avec la même énergie qui m'avait quelque part un peu guidée quelques années précédemment, en allant à New York et en voulant vivre ce rêve américain, etc. Je suis allée à Kaboul pour essayer de sauver le monde. Eh bien, mal m'en a pris, puisque comme vous le savez, je n'y suis pas arrivée. Mais j'ai vu aussi à l'œuvre cet énorme scandale de l'aide internationale qui en fait repart dans les poches des consultants. Enfin, je pense que j'ai vu assez loin la façon dont nos bonnes intentions pseudo-policées et marketées et publicitaires, en fait, construisaient un système profondément inégalitaire dont le but ultime était que surtout rien ne change. Et c'est complètement sur la table aujourd'hui. Vous souscrivez à ce constat, Jean-Pierre Chevènement ? Moi, j'aime beaucoup cette phrase. J'ai voulu sauver le monde. Et je trouve que c'est très bien, c'est très joyeux, très frais. Évidemment, c'est très dur, parce que la réalité... Enfin, c'est pas frais ni joyeux. J'ai voulu sauver le monde, au contraire. C'est quelque chose de très déterminé et ambitieux. Ah, mais il faut être ambitieux. Alors là, je pense que Flore ne doit pas regretter de s'être enthousiasmée. Parce que il faut ensuite tirer les leçons de ces rêves brisés. Mais on peut toujours, avec la culture, avec l'éducation, avec l'esprit critique, avec le recul, on peut aller plus loin. Voilà, mais précisément plus que ça, on est obligé d'aller vite dans votre parcours, Flore Vasseur. Votre travail sur les lanceurs d'alerte et votre dernier travail sur Aaron Swartz laisse penser qu'au fond, la meilleure façon de combattre ce que vous décrivez, le néolibéralisme, les crises qui ont suivi, qui éclatent encore aujourd'hui, c'est de s'intéresser à ce type de personnes-là, les lanceurs d'alerte. C'est quand même une figure très marginale et très bizarre. Qu'est-ce que c'est un lanceur d'alerte déjà ? C'est quelqu'un qui décide et c'est une expression qui est sortie déjà dans la discussion, qui décide qu'il y a quelque chose de plus grand que lui, qui passe à travers lui et dont le rôle, durant son passage sur Terre, est de parler. Et donc Aaron Swartz était effectivement une figure très inspirante, vous l'avez dit, pour tous les lanceurs d'alerte. C'est quelqu'un qui a eu un parcours de comète, avec une intelligence presque surhumaine, une connexion presque cosmique à quelque chose qui était là pour dire on n'a pas fait 3,8 milliards d'évolutions pour aboutir à une société dont le seul but est de déclencher du clic. Donc on est là sur Terre pour une vraie raison. Il s'inscrit dans une tradition familiale et philosophique humaniste qui est, vous savez, ces grandes personnalités qui considèrent qu'ils sont bigger than life. Il y a quelque chose à faire qui va au-delà de sa propre vie à soi et qui est là pour dire on croit en l'intelligence. Le progrès humain, c'est l'intelligence, c'est la volonté de s'allier aux autres, c'est la volonté de comprendre, c'est la volonté de douter, c'est la volonté de savoir et de partager ce savoir. Aaron était connu pour être... Et il agit, c'est ça, bien sûr, pour être le grand militant de la connaissance libre. Alors là, on est entouré d'ouvrages magnifiques dans une bibliothèque connue mondialement. Il aurait adoré être là. Parce qu'il a quand même rendu, il faut le dire, il a rendu accessible sur Internet le fond d'une bibliothèque qui était payante. Il l'a rendu accessible en l'espace de très peu de temps. Pour avoir fait ça, c'était donc un acte hors la loi, il a été condamné à 24 ans de prison, 35 ans de prison ferme. Par Obama. Par Obama. C'est très très important de comprendre ça. C'est-à-dire que d'abord il n'a même pas eu le temps de les mettre en ligne. Il les a aspirés parce c'était un hacker, donc quelqu'un qui maîtrisait très très bien la technologie. Et vous savez, les gouvernements sont paniqués par ces gens-là. Parce que vraiment, il y a un point de fragilité énorme aujourd'hui. Toutes nos sociétés sont assises sur la technologie et personne ne la maîtrise. Donc le point de vulnérabilité vis-à-vis des gouvernements, pour les gouvernements, c'est celui-là, et le seul. Donc Aaron était une cible et quelqu'un qui terrorisait les gouvernements parce qu'il avait cette maîtrise-là, mais il ne s'en est jamais servi pour ça. Lui, il voulait libérer la connaissance. Mais c'est ça qui est absolument fascinant. Et il a été cloué au piloriste, pardon pour cette expression, mais en tout cas tout à fait attaqué de façon folle. C'est Kafka, c'est le procès. Il tombe dans un engrenage de la justice américaine et là, la machine lui tombe dessus.
Et Obama, qu'on a tellement adoré, qu'on a tellement, auquel on se réfère comme un moment de progrès énorme dans l'histoire de l'humanité, eh bien cet homme-là a décidé d'attaquer un de ses enfants parce qu'il défendait l'intérêt général. Nous en sommes là. Mais il enfreint la loi quand il fait ça. C'est ça le fond de l'affaire. Il enfreint la loi, alors la loi, parlons-en, il est tombé sur une loi à large spectre, mais il faut quand même le savoir, c'est-à-dire que quand vous utilisez Internet et que vous cliquez sur les conditions générales de vente, vous vous soumettez à ces conditions générales. En général, vous ne les lisez pas, c'est des astérix, etc. Et dans cette loi, il y a, dans ces conditions-là, on peut mettre tout ce qu'on veut. Et concrètement, il est tombé sur une loi qui s'appelle le Computer Fraud Act, qui en fait incrimine un internaute à partir du moment où il clique. Donc potentiellement, tout le monde est susceptible d'avoir cette loi qui se retourne contre vous à partir du moment où vous échangez de l'information, où vous partagez une vidéo, etc. Enfin, on ne se rend pas compte à quel point on n'est pas au courant de cela. Et on ne peut pas changer cette loi. Écoute, alors on pourrait, mais alors qui l'a fait ? La question est celle-là. Non, mais je précise quand même. C'est le Congrès américain. Oui, mais qui l'a dicté pour le Congrès américain ? Le Congrès américain est toujours juge en dernier ressort. Peut-être qu'il y a eu des experts, des commissions. Voilà. Non, mais ça pose quand même une question de l'inadaptation de la loi à certaines situations, et notamment concernant le numérique. Je précise qu'Aaron Swartz s'est donné la mort. Ah voilà, alors on l'a retrouvé, et c'est le point de déclenchement pour moi, pour écrire sur lui, c'est-à-dire qu'on le retrouve pendu dans sa chambre, le 11 janvier 2013, alors qu'il est adoubé par ses pairs. C'est un génie du code, traité comme tel. Il a 26 ans à l'époque, traité comme tel par ses pairs. Il a ses entrées à Washington, il aide des politiques, et notamment Elizabeth Warren, qu'on commence en France, dont on commence enfin en France à entendre parler. Il est extrêmement apprécié, c'est un grand intellectuel, il travaille au MIT, au Harvard, il a créé des technologies dont on sert tous les jours, qui permettent de partager de la connaissance, et ce type est attaqué, et à tel point qu'il se donne la mort. Et moi, ma question, c'est pourquoi quelqu'un d'aussi intelligent, désintéressé, libre, parce qu'il avait réussi à avoir il avait eu sa propre entreprise, qui est devenue un énorme truc en fait depuis qu'il est parti, mais donc il avait les moyens de se défendre, il avait les moyens de travailler uniquement pour ses idées. Pourquoi quelqu'un qui est libre fondamentalement, désintéressé, qui travaille sur l'intérêt général, est attaqué par le gouvernement américain, et pourquoi il décide d'en finir, si c'est le cas? Ça, c'est aussi le problème de la démocratique, Jean-Pierre Chevènement. Comment la démocratie s'empare d'un phénomène qui est poser à Ève une question. Flore. Est-ce qu'on n'a pas trop attendu des réseaux sociaux, de cette mise en connexion généralisée? Est-ce qu'il n'y a pas quand même eu une illusion à la base qui fait qu'aujourd'hui, on se retrouve en face de... Il n'y a pas que de bons hackers, il y a aussi de mauvais hackers. Alors, Aaron est l'enfant de cette histoire-là. Il est né avec l'Internet et il meurt avec. Il est né avec cette promesse que le web va permettre à l'humanité de se connecter et qu'il y a quelque chose de fondamentalement important qui est l'intelligence des foules. Et il se prend deux choses dans la figure, c'est que les foules entre elles ne sont pas nécessairement intelligentes. La technologie flatte aussi le pied et elle dépend de des intentions profondes qu'on lui porte. Et aujourd'hui, ce qui se passe sur la technologie, ce qui se passe sur tous les autres champs de la vie démocratique ou pas, la logique de profit et d'ultra-rentabilité a gagné. Merci Flore Vasseur et Jean-Pierre Chevènement. Merci beaucoup d'être venus aujourd'hui. Je vous ai demandé, comme à chacun de mes invités, d'apporter 3 livres. Vos livres de chevet, des livres qui ont compté pour vous. Il nous reste très peu de temps. Je vous demanderai d'être rapide, malheureusement. Jean-Pierre Chevènement, quel a été votre choix? Alors, ce n'est pas un choix. J'ai pris les livres que j'étais en train de lire. Mais c'est tombé bien. C'était ce qui vous était demandé. Le journal secret de Cordio Malaparte, des épisodes de la Seconde Guerre mondiale, en Finlande et puis en Italie. Les cigognes sont immortelles de Alain Mabankou, c'est une vision fraîche de ce qui se passe en Afrique noire. C'est à travers les yeux d'un petit garçon, Michel, avec sa maman et son papa. On part du village, puis c'est comment dirais-je, c'est un miroir de l'Afrique noire. Et puis, un livre que m'a envoyé le général de la Maisonneuve, Les défis chinois, mais c'est subtil, équilibré, il y a du yin et du yang, c'est-à-dire le pour et le contre, et c'est quelque chose que je suis en train de lire. Maintenant, je n'ai pas fini. Merci beaucoup. Flore Vasseur. Alors, très rapidement, le premier, c'est Taz, d'Hakim Beg, Zone d'autonomie temporaire. C'est un livre très, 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 très important pour moi, car il pose, en fait, cette idée que nous sommes des pirates embarqués sur des petites esquifs, entourés d'un océan de contraintes. Ça, c'est la vraie vie. Nous ne sommes pas libres. Et que parfois,
au gré de nos navigations, surgit une île que nous investissons, dans laquelle nous nous retrouvons. C'est festif, c'est joyeux, c'est éphémère. Comme aujourd'hui, finalement, ce moment inattendu de parole libre. Et ça, c'est l'expérience de la liberté, mais qui ne peut être que éphémère. Et après, une fois que nous avons vécu ces fêtes, de vivre ensemble, nous repartons sur notre petit esquif pour être seuls. Donc ça parle des rêves partis, mais aussi de l'Internet et de ce que c'est que la liberté aujourd'hui. Bien. Joseph Kessel, Fortune carrée, énorme livre d'aventure, sublime écriture de cet homme incroyable pour moi. Je m'y plonge quand j'ai besoin de réconfort et de me dire que parfois la vie est ailleurs. Et My Absolute Darling, c'est mon grand choc de l'année dernière. C'est un premier roman par un Américain sorti de nulle part, je crois, et qui parle beaucoup de l'Amérique d'aujourd'hui et de ses survivalistes, avec une écriture absolument sublime dans laquelle la nature a un rôle fabuleux. Et c'est l'histoire du courage d'une petite fille face à son père. C'est un roman presque d'émancipation, d'apprentissage, mais aussi sur l'ultraviolence et la méchanceté. Et peut-être de ce que ça veut dire de croire qu'on peut être digne et on peut être libre. Bien, et ce sera le mot de la fin. Merci beaucoup Flore Vasseur. Merci Jean-Pierre Chevènement. Merci. Votre livre s'appelle Passion de la France. On le trouve aux éditions Robert Laffont. Votre livre, Flore Vasseur, Ce qu'il reste de nos rêves, aux éditions Équateur. On se quitte comme chaque semaine en chanson. Nous avons beaucoup parlé de la France vue de l'intérieur, la France des territoires, la France vue de l'extérieur. On se quitte avec la lettre à France de Michel Polnareff. Oh, wow. Depuis que je suis loin de toi, je suis comme loin de moi, et je pense à toi tout bas. Tu es à 6 heures de moi, je suis à des années de toi, c'est ça être là-bas. Public Sénat, en partenariat avec France Culture et avec le soutien du Centre national du livre, vous a présenté Livrez-vous.